Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به. Dan dalam Taurat tertulis, "Hai anak Adam, jangan engkau merasa lemah berdiri di hadapan-Ku sebagai orang yang bersalat, yang menangis. Akulah Allah yang engkau dekati dari hati engkau, dan dengan ghaib engkau melihat akan nur-Ku." Nyan tulisan meutuléh dalam kitab Taurat, "Hai manusia, bék geutanyoe meurasa leumoh bak tadong di hadapan Allah, yaitu dong ureuëng nyang seumayang makna jih, kon dong keu peue laén." Ha, berarti bék tamita-mita alasan. Bék leumoh teuh bak tadong dalam seumayang nyoe. Ha. Peue jeuet teuma peugah lagée nyan? Ha? Peue? Akan sebagai orang yang bersalat, yang menangis. Akulah Allah yang engkau dekati. Hai peue teuma tadong nyan tu tapeutroe deungon Allah. Tamoe nyoe, ha, terharu, ha, sehingga akulah Allah yang engkau dekati. Nyan. Akulah Allah yang engkau dekati dari hati engkau, dan dengan ghaib engkau melihat akan nur-Ku. Ya. Nyang tapeutroe ngon até. Nyang tapeutroe ngon até geutanyoe nyang keu Allah. Karena tapeutroe tuboh tu teuma. Mampu até teuma toe tuboh, até jih jiôh. Tuboh cit meupéh-péh geutanyoe. Ngon ulama, ngon teungku, ngon ureuëng saleh, ngon cucoe Rasulullah. Ha? Meupéh-péh geutanyoe. Tapi meunyoe até jiôh keupeue teuma? Maka hana arti. Jadi, treb bak tadong. Nyan geutanyoe tapeutroe droe deungon Allah, kiban cara tapeutroe ngon Allah deungon até geutanyoe. Ha, dari hati engkau. Akulah Allah yang engkau dekati, dari hati engkau, dan dengan lihatlah akan nur-Ku. Ha, secara ghaib, geutanyoe takalon nur Allah. Hana teupeue peugah sabab geutanyoe hana trok tingkat nyan. Meunyoe tanyong bak lôn kiban takalon nur Allah, hana trok ilôn pi gohlom trok tingkat nyan seumayang lôn. Ilôn mengaku yue hana trok tingkat nyan. Mah han jeuet lôn peugah ilôn lagée nyang ka lôn peugah-peugah baroekon. Watée ilôn hana trok tingkat nyan sang-sang droe pih han trok. Nyan han jeuet. Ilôn hana seupeundapat meunan, bék geuultimatum. Ha? Lé cikgu, ha? Lé ureuëng seumeubeuet, meunyoe reutak kée hana trok, pane reutak kah, peue katanyong ka iem keudeh, nyan ilôn hana seupeundapat lé. Nah. Boleh jadi. Ha? Lagée karamah nyang neubi lé Allah keu Abu Kuta. Hana neubi lé Allah keu Abon Samalanga. Nyang neubi lagée neubi keu Abu Kuta. Dan neuakui lé Abon bahwa Abu Kuta Krueng nyoe karamah, kon peujeuet-peujeuet. Ha. Trép dah hana leumah lagoe. Ya. Ya, kan? Ka. Jadi, meunyoe tanyong kiban, dan dengan gaib engkau melihat akan nurku, hana lôn peugah. Hana lôn rasa lom lôn tanyong. Ha? Tanyong, nyoe nak taduek-duek mungkin bak Abu Paya Pasi kadang hana lôn peugah tanyong. Bak Abu Kuta Krueng. Sebab hai-hai nyoe kon leubeh keupada peungalaman spiritual maséng-maséng. Hah? Peungalaman spiritual maséng-maséng. Ha. Ka. Ia berkata, maka kita melihat bahwa kehalusan perasaan, ketenangan, dan keterbukaan yang diperoleh oleh orang yang bersalat di dalam hatinya adalah dari kedekatan Tuhan dari hatinya. Nyang geupeugah lom lam kitab Taurat. Geutanyoe jeuet takalon bahwa kehalusan perasaan, halus that perasaan. Lam perasaan lôn sang lagée nyoe. Mana? Ata lam perasaan ureuëng-ureuëng nyang beutôi seumayang nyan. Sigoe-goe sang-sang tapike nyoe di alam mimpi sang-sang teuh geupeugah nyan. Hah? Tapi, kalaupun nyan taibaratkan sebagai perasaan di alam mimpi, tapi mimpi yang menjadi kenyataan. Hah? Mimpi nyang hana peureulée takbir, tapi wujud sebagai kenyataan. Keutangisan teumo geuh dan keterbukaan yang diperoleh orang yang bersalat di dalam hatinya adalah daripada kedekatan Tuhan daripada hatinya. Nah, karena até gobnyan toe that ngon Tuhan. Maka anjuran-anjuran peue nyang neupeurintah, nyang neuinginkan neupeugah lé Rasulullah, peue nyang geupeugah lam kitab Taurat. Halus peurasaan nyan. Hah? Hana payah bak teubiet ie mata watée geuingat keupada azeueb, hah? Azeueb Allah teuhadab maksiat-maksiat nyang geutanyoe peubuet nyan. Nyan mandum adalah karena keudekatan hati. Hah? Keudekatan Tuhan daripada até gobnyan ureuëng nyang seumayang nyan. Maka lagée nyan neubi lé Allah. Maka lagée haba nyan. Lam seumayang geutanyoe hantoe até deungon Allah. Pajan cit lom, hana teujan pih. Memang nyan teumpat nyang paleng potensial, nyang sangat berpotensi sekali untuk kehadiran até, keudekatan até ngon Allah dalam salat, malah di dalam suasana salat nyan geutanyoe hantoe até ngon Allah. Pajan toe? Wallahu a'lam. Ya? Hana toe até. Lagée geutanyoe inoe, geutanyoe na persatuan inoe. Persatuan ulama. Macam nan. Bak geutanyoe Aceh na peurti nyang paleng tuha. Memang khusus ata ulama-ulama. Kemudian Insafuddin. Kemudian Huda. Kemudian Muna. Hah? Meunyoe di Indonesia nyoe, hah? Sigohlom merdeka ilée na ata geubeuntuk lé Habib. Akhir ujong, han lupo nan ka tuwoe lom. Hah? Nyan na Muhammadiyah. Nyan na NU. Nahdlatul Ulama. Persatuan na, tapi persatuan até hana. Mana hana persatuan até kiban? Hana meusaboh até. Nyang dalam agama geutanyoe neupeugah lé Rasulullah, "Al-Islam kal jasadil wahid." Islam nyoe lagée tuboh nyang saboh. Eh? Han ék tawujudkan tanyoe. Han ék tawujud. Eh? Kiban keuseungsaraan ureuëng Palestina, Geutanyoe pura-pura hana rasa ata nyan. Hana peureulée teupeu ilée. Hana peureulée teupeu. Na ureuëng nyang giat-giat ingin mengurangi beban ureuëng nyang menderita di Palestina, tacuriga macam-macam. Ya dong bak-bak lampu stop, ipeusaho beulanja. Nyang ka suidzan geutanyoe keu jih. Bukah item jih. Nyang jih kadang treuk hamé 6 20%. Nyan idéh. Droe teuh han tatem, na gob nyang keuneuk tem, nyang keuneuk tem, nyang teungoh item, suidzan geutanyoe gob. Suidzan nyang na geutanyoe, ha, meunyoe contoh lôn boh beurokon-beurokon, lôn peugah bak ureuëng, meunyoe jak lét bui tanyoe hana roh, jak lét rusa geutanyoe hana roh, tapi watée bui dan rusa nyoe ka roh lam peurangkat, ka roh lam taron, bagah-bagah tajak gleueng tumbak lé geutanyoe. Ban lôn takat, ban lôn tumbak bak dada hai keunong. Hai meunyoe ka roh lam taron, jih bak dada keunong, keu meulang dada jih, bak punggong pih keunong. Ban lôn takat lam punggong itamong tumbak. Sidroe. Bak tiyeueb hana roh, bak jak gleueng tumbak roh. Bagian lahap darah. Oh masyarakat, oh ormas-ormas Islam, mita péng, kirém u Palestina. Teuka nyan ateueh nama kamoe nyan, bangsa Indonesia, negara Indonesia, negara Malaysia, negara nyoe, negara jih, meunan kira-kira. Nyan hana persatuan até. Hana persatuan até. Jadi ormas kon sijai nyoe, persatuan pun peugah ormas, nyan bersatu geutanyoe. Tapi até hana meusaboh. Ha, geutanyoe, meunyoe dalam suasana geutanyoe teungoh dalam salat nyoe, até geutanyoe hantom ngon Tuhan, nyoe hana cara lé sang ilée silapeh. Dan apabila tidak ada kedekatan ini, yaitu dekat dengan tempat, maka tidak adalah artinya selain daripada kedekatan dengan hidayah. Meunyoe kedekatan até hana, kiban muphom hana kedekatan até? Nyang na kedekatan dengan tempat. Hah? Nyan untuk nyang teucapai bunoe. Ata nyang geupeugah geutanyoe lam seumayang nyoe bunoe. Hah? Beuhudôr até lé ata likot, ata awai-awai tabeuet. Nyan hana lé cara anu. Lam seumayang pih hana teuwujud ata nyan, na hana nyan tapreh hidayah daripada Allah Subhanahu wa Taala. Ya, hana lé. Hai saban lagée geutanyoe cit. Hana ulama nyang hana meuturi. Hana teungku nyang hana meuturi. Hah? Geutanyoe pih hadir bak ulama nyan. Ulama nyan pih geujak bak geutanyoe. Aneuëk teuna 10 boh. Hana keu meusaboh nyang tajok keu gobnyan. Hana. Teutap hana anu. Hai ka hana nyang laén, nyang teunggi-tinggi hana, hana cit. Nyan keudekatan teumpat, keudekatan in. Han memberi bekas kepada geutanyoe. Berarti na hana preh hidayah Allah. Ya, preh hidayah Allah. Selain kedekatan dengan hidayah, rahmat, dan terbuka hijab, dan dikatakan bahwa hamba itu apabila bersalat dua rakaat, niscaya takjublah 10 barisan daripada malaikat. Nyan geutanyoe. Apabila geutanyoe hamba nyoe taseumayang dua rakaat, nyang kiban takjub 10 boh saf daripada malaikat. Hana lheueh 10 boh saf. 10 boh saf malaikat nyang teungoh ibadat nyan takjub, "Ya Allah, ha? Umat Muhammad, umat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sembahyang dua rakaat." Jeuet keu takjub gobnyan. Tiap-tiap barisan adalah 10.000 banyaknya. Nyang keu saf hana le 10 boh saf. Tapi panyang lé peue? Panyang saf, saboh-saboh saf 10.000. Berarti 100.000 droe malaikat. Tahajud teuceungang gobnyan deungon salat geutanyoe dua rakaat. Tiap-tiap barisan adalah 10.000 banyaknya. Dan Allah membanggakan dengan hambanya yang bersalat itu kepada 100.000 malaikat. Ya. 10 boh saf bunoe. Ya, neukheun lé Allah, "Hai malaikat, droen makhluk lôn, umat Muhammad, manusia-manusia nyan, umat para nabi leubeh-leubeh nyoe, sang nyoe keu umat Muhammad. Kiban ureuëng nyan seumayang dua rakaat. Dua rakaat. Tapi jeuet neubangga lé Allah bak malaikat. Ha, mangkon hayeue nyan neupujoe lé Allah bak malaikat. Ha. Kan saban lagée neukheun. Ha? Walaupun hana neukheun lé Allah, seakan-akan lagée neukheun. Bék tapike ka le that ibadat gata. Kon keunan treuk iplueng meunyoe geutanyoe ka. Nanti tapujoe gob meuseue bak ureuëng nyang hebat-hebat. Geupujoe lé sidroe pimpinan tertinggi. Kiban gob. Kon lagée gata. Mah na neukheun lé Allah Taala peue keunan peue nyang dong lom. Nyoe inoe lé. Ha, neupeue dan membanggakan dengan hambanya yang bersalat itu kepada 100.000 malaikat. Yang demikian ini adalah karena hamba itu telah mengumpulkan dalam salatnya antara berdiri dan duduk, rukuk dan sujud. Nah, pakon lagée nyan? Karena umat Rasulullah nyoe, umat Nabi Muhammad nyoe, dalam sembahyang gobnyan, dalam sembahyang geutanyoe nyoe, kana sinan rukuk, kana sinan sujud, kana sinan duek antara dua sujud. Nyan ka. Dan telah dipisah-pisahkan oleh Allah yang demikian itu kepada 40.000 malaikat. Maka para malaikat yang berdiri, mereka tidak rukuk sampai hari kiamat. Dan yang sujud tidak mengangkat kepala sampai kepada hari kiamat. Dan begitu pulalah yang rukuk dan yang duduk. Nyan sebab beda. Beda model ibadat malaikat ngon geutanyoe. Geutanyoe mandum ibadat nyang geupeubuet lé para malaikat nyan na bak geutanyoe. Sedangkan nyang siploh-ploh ribée droe malaikat bunoe, nyan neupeupisah-pisah lé Allah. Neupeuparak-parak lé Allah metode cara gobnyan beribadat. Kiban neupisah-pisah lé Allah cara ibadat. Kepada 40.000 malaikat. Para malaikat yang berdiri, mereka tidak rukuk sampai hari kiamat. Nyoe nyang dong. Geudong gobnyan. Nyan hana pernah geuduek sampai kiamat, hana geuduek. Dong seumayang. Ya, nyan na kaitan ngon Isra Mi'raj. Sebab Rasulullah watée kalon bak langét phon, nan kalon malaikat nyang dong, ya. Kemudian nan kalon malaikat nyang rukuk, lé bak langét keudua, nan kalon malaikat nyang sujud, nan kalon malaikat nyang duek antara dua sujud, nan kalon malaikat nyang geutasbeh, nyan kalon malaikat nyang saleuem, sehingga na teusirat dalam hati Rasulullah, galak neuh keu ibadat nyan. Galak neuh keu ibadat nyang geupeubuet lé para malaikat bunoe. Ha, maka neubi treuk lé Allah keu geutanyoe. Nyan pi bak Abu Latiti lôn deungoe. Ata meunyoe nasihat-nasihat lagée nyan, le hana tateupeue, le nyang bak Abu meurumpok. Cak Isra Mi'raj tanyoe kan bagian biasa mantong, u langét kah? Bak Abu lôn deungoe, bak Abu Latiti. Karena na teusirat lam até Rasulullah, maka neubi mandum. Maka bobot ibadat geutanyoe Nyoe cukup le, maka taajub malaikat. Sabab malaikat nyan sidroe geuh bagian assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Nyan cit na neutanyong lé Rasulullah bak Jibril. Pajan gobnyan ka geumulai, gobnyan geusaleuem nyan. Seumeunjak gobnyan neuciptakan lé Allah, pajan geupiôh? Uroe kiamat. Nyang sujud nyan kiban cit. Pajan? Seumeunjak gobnyan neuciptakan lé Allah, geupiôh daripada sujud sampai uroe kiamat. Ya, jadi nyang ban. Maka para malaikat yang berdiri, mereka tidak rukuk sampai hari kiamat. Geurukuk sampai. Meuteumé hase rhot aneuk mata dah. Rhot aneuk mata, patah tulang punggung. Eh? Meuteumé. Nyan ka. Dan yang sujud tidak mengangkat kepalanya sampai hari kiamat. Hana urusan malaikat. Sebab malaikat nyoe hamba-hamba Allah yang malaikat nyoe taat kepada Allah. La ya'sunallaha, hana geumaksiat kepada Allah. Kiban nyang peurintah Allah, gobnyan hanjeuet meutuka. Di basa Aceh kheun cap bak bintéh, labang bak papeuen. Ha, kheun raja jameun ka. Titah raja, cap bak bintéh, labang bak papeuen, kiban nyang ulôn kheun hanjeuet meutuka. Di malaikat lagèe nyan cit. Hai peue gadôh sujud-sujud ilôn. Ilôn geupeurintah sujud lé Allah. Geupeurintah sampai kiamat. Nyoe gohlom kiamat hana piôh. Malaikat ék. Sebab hana nafsu. Ha? Hana nafsu, geutanyoe na godaan nafsu. Nyan pih salah saboh, sehingga le nilai ibadat geutanyoe makhluk nyoe umat Muhammad, ha? Daripada ibadat malaikat. Sebab geutanyoe na tantangan. Tapi bèk tapike roh geutanyoe. Kadang memang umat Muhammad. Eh? Sampai reutak-reutak geutanyoe bèk tabandeng lheueh keu geutanyoe ngon ibadat malaikat. Nyan keu geutanyoe. Ka jeulaih lé, meunyoe lôn hana roh. Hana roh. Ha. Dan begitu pulalah yang rukuk, yang tidak, dan yang duduk. Yang rukuk pih lagèe nyan rukuk, yang duek pih duek, sabe lagèe nyan, lagèe nyan. Maka apa yang direzekikan oleh Allah kepada para malaikat itu dari kedekatan diri dan derajat tinggi adalah berlaku terus-menerus demikian. Nyan hana lé peuningkatan di malaikat nyan. Derajat gobnyan nan ka keu nan sabe. Geutanyoe ka na derajat geutanyoe dari umat biasa. Malah kon biasa, na luar biasa geutanyoe, na masa keulam geutanyoe, na masa lalu nyang sangat keulam nyang hanjeuet tapeugah bak gob. Ataupun memang nyang ka umum jiteupeue lé gob. Tapi geutanyoe deungon menuju jalan salik, ha? Salik nyoe menuju jalan ibadat. Teuntèe saja eunteuk geupeugah menuju jalan ibadat nyoe ibadat yang berdasarkan dengan ilmu pengetahuan, ha? Tauhid ka mantap, fiqah ka mantap, lhèe boh ju lé tasawuf ka mantap. Tajalankan treuk jalan untuk menuju akhirat nyoe keu salik geukheun. Nyoe itu bisa ye derajat nyoe. Daripada beurokon hamba nyang maksiat, inoe ka menjadi hamba nyang taat. Dari beurokon geutanyoe hamba nyang jahil, inoe geutanyoe ka jeuet keu hamba nyang berilmu, nyang alim. Ha, dari beurokon hana ibadat, inoe ka ibadat. Ngon ibadat-ibadat nyoe bisa iék derajat geutanyoe. Menjadi aulia. Lagèe Syekh Ibrahim bin Adham. Lagèe nyan kan lheueh lam cerita lheueh bèk salah lôn, pi ka tuwoe lôn nyan. Sang awai na meurampok lheueh. Lheueh keupala peurampok lheueh kiban, pokok jih sadar dudoe. Bèk salah lôn lagèe nyan. Eunteuk sadar, jeuet keu aulia Allah. Malaikat hana lagèe nyan. Gobnyan keududukan nyang ka tinggi that neubi lé Allah, inan sagai, han ék lé, han ék keu tinggi. Nyan, ka. Maka apa yang direzekikan oleh Allah kepada para malaikat itu dari kedekatan diri dan derajat tinggi adalah berlaku terus-menerus demikian dalam suatu keadaan. Ka keu lagée nyan sabe-sabe. Tiada bertambah, tiada berkurang. Hana meutamah lé, hana kureueng. Dudub sot. Ha, sedangkan lé hana. Dan karena itulah diceritakan oleh Allah bahwa para malaikat itu berkata. Nah, sehingga neucerita oleh Allah dalam Al-Quran. Malaikat neukheun lé para malaikat, "Wa ma minna illa lahu maqamum ma'lum." Nyang neucerita lé Allah. Tidak daripada kami, tidak ada, tidak adalah daripada kami selain dari suatu yang kedudukan yang dimaklum. Ha, tidak ada bagi, tidak daripada kami kecuali baginya malaikat lahu kedudukan yang maklum. Peue kedudukan yang maklum? Nyang igat nyan sujud, ka keu sujud laju sabe. Nyang igat nyan tasbih, ka keu tasbih sabe-sabe. Nyang igat nyan tahlil, hana urusan ngon tasbih. Nyang igat nyan rukuk, hana urusan ngon duek. Sedangkan geutanyoe, na tah lam duek nyan, lam geutanyoe ibadat teuh taduek. Ha? Ibadat teuh sujud, ibadat teuh macam-macam, na tahlil. Jeuet tapeubuet ibadat tahlil. Jeuet tapeubuet dah, jeuet taucapkan tahlil, jeuet taucapkan tasbih, jeuet taucapkan tahmid. Macam-macam jeuet. Nyan keuh kelebihan geutanyoe. Nyan ka. Dan manusia itu berbeza daripada malaikat tentang, peue nyoe, kenaikan dari tingkat ke tingkat. Ha, maka senantiasalah manusia itu mendekatkan diri kepada Allah, lalu memperoleh faedah bertambahnya kedekatan itu. Manusia berbeza dengan para malaikat. Pat geupeugah sinoe berbeza tentang kenaikan dari tingkat ke tingkat. Derajat geutanyoe, pangkat geutanyoe, nyan berbeda ngon malaikat. Sebab malaikat lagée lôn peugah bunoe. Gobnyan memang ka neuciptakan lé Allah untuk sujud. Hana geuteupeue gobnyan na malaikat nyang laén rukuk, hana muphom nyan. Ilôn urusan sujud. Nyoe na neutanyong rukuk, neujak keudeh, meunan kira-kira. Sedangkan manusia nyoe, tentang kenaikan geutanyoe dari tingkat ke tingkat, berbeda ngon malaikat. Maka senantiasalah manusia itu mendekatkan diri kepada Allah. Geutanyoe makin toe, tapeutoe droe deungon Allah, makin iék derajat geutanyoe. Makin taplueng bak Allah, makin itreun derajat geutanyoe. Ya? Neupeugah geutanyoe, apa? "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Ha? "Tsumma radadnahu asfala safilin." Karena geutanyoe hana tapeubuet lagée keinginan Allah, neupeutreun derajat nyang paleng bawah. Karena salah droe. Ha, ka. Lalu memperoleh faedah bertambah kedekatan itu, dan pintu untuk tambah mendekat adalah tertutup bagi pelihara malaikat alaihissalam. Nyan pintu untuk meutamah toe ngon Allah. Nyan hana lé malaikat, tertutup. Ya, nyan pintu nyang paleng nyan, nyang untuk mendekati diri gobnyan ngon Allah, yaitu lewat sujud, ka keu sujud nyan mantong. Hana lé cara laén, geutanyoe dumpeue na. Geutanyoe na nyang wajéb, na nyang sunat. Eh? Malaikat hana meunan. Sabab huköm-huköm nyoe kan neupeutreun lé Allah kepada Rasulullah, kepada ureuëng-ureuëng nyang ka mukallaf. Malaikat pane na, pane na kan urusan peurintah Allah. Maka seubayang malaikat ngon seubayang tanyoe beda. Eh? Beda cara seubayang, eh? Nilai ibadat pun beda. Nyan ka. Adalah tertutup bagi pelihara malaikat alaihissalam, dan tidaklah bagi masing-masing malaikat, melainkan derajatnya yang diuntukkan kepadanya. Malaikat, para malaikat nyoe hana peue gobnyan geucita-cita, geuharab beuna derajat nyang leubeh tinggi dari gobnyan, hana. Gobnyan selain derajat nyang ka neuteuntukan untuk malaikat nyan lé Allah. Hana bicara, itu na cara. Itu hana peue bicara untuk jeuet keu nabi, ya hana itu. Sebab nabi nyoe walam takun nubuwatun muktasabah. Eh? walau raqa fil khairi a'la aqabah. Nubuwah nyoe, sifeuet keunabian nyoe, kon ngon usaha. Nyoe kiban cara nyoe, lôn usaha, lôn beujeuet keu nabi. Hana. Hana meusidroe nabi nyang geuusaha beujeuet keu nabi. Eh? Walau raqa fil khairi a'la aqabah. Ibadat geutanyoe, ibadat nyang paleng tinggi. Cula-cula teuntang ibadat. Hana pre menit nyang hana ibadat. Hana bicara. Hana peue bicara. Ha, nyan hanjeuet keu nabi. Sabab kon ata usaha. Nyan cit ata skedul Allah. Keu soe nyang neuneuk bi. Eh? Peue keu para rasul, peue keu para anbiya, nyan skedul Allah. Hana peue taharam, ya. Nyang keu bèk sampai nyoe pi gura cit, bak Indonesia nyoe pi le that nabi. Lagèe peugah, soe peugah, UAS, soe peugah. Nabi pih na bak geutanyoe, malaikat pih na, trok bak Tuhan na di Indonesia nyoe. Hah? Na nyang nabi inong lom. Nah, tapike, ureueng patéh. Dan nyang patéh nyan pih ka ureueng bangai. Na nyang profesor patéh keu nabi. Kupike peue nyang ka hijrah. Salah hijrah. Geuplueng bak ujeuen, geudong bak seurayueng. Pane hijrah? Hah? Pane hijrah? Taplueng bak ujeuen, tadong bak seurayueng. Basah ngon tadong bak seurayueng kan meucrum-crum laju leubeh nibak basah tadong bak ujeuen. Derajat yang paling tinggi manusia di sisi Allah. So? Derajat yang paling tinggi manusia. Manusia. Muttaqin. Keu geutanyoe biasa. Muttaqin. Sebab muttaqin nyoe kan menjunjung tinggi sang muttaqin, bèk salah lôn. Beutôi lôn, sang muttaqin, ureueng nyang takwa. Takwa nyoe brat. Sebab takwa menjunjung imtisalu awamirillah wajtinabu nawahi sirra wa alaniyah. Melaksanakan, menjunjung tinggi melaksanakan perintah Allah dan menjauhi segala larangan Allah, sirra wa alaniyah. Sang bak nyan sang muttaqin. Sebab sabar nyoe perintah Allah. Sabar perintah Allah. Sabar kan na padub-padub macam itu, na dua macam lah. Kureueng-kureueng jih dua macam lah. Sabar di ateueh taat. Beukontinu di ateueh taat. Hah? Sabar di ateueh maksiat. Tasabar bèk tapeubuet maksiat. Nyan beda jih. Meunyoe sabar di ateueh taat, beu-istiqamah keutaatan geutanyoe. Meunyoe sabar di ateueh maksiat peue? Beukonsekuen, beu-istiqamah geutanyoe ngon maksiat kon. Sabar di ateueh maksiat, tatheun droe geutanyoe bèk tamaksiat. Sang muttaqin. Ya, muttaqin. Sebab sabar nyan pih perintah Allah. Nyan gelar. Waliullah nyan ureueng nyang takwa cit. Hana mungken ureueng nyang beujeuet keu aulia Allah nyang hana takwa. Tapi nyan mandum pih hai dan nyan cit nyoe. Indallah mandum. Eh? Meunyoe lam kitab lapan, ya. Na peugah masa Nabi Musa. Ka lheueh tabeuet nyoe kitab lapan, ya. Na sidroe aneuk muda cukôp brôk akai. Brôk that-that jih. Meunyoe takira keu paléh meunyoe basa Aceh, kan saboh mazhab paléh. Nanti talop na peuet boh mazhab, man peuet boh mazhab paléh kira jih. Keunan keu lé ureueng tuha, bit nyoe kah, paléh peuet mazhab keunan. Taroh lam Imam Syafi'i jih paléh. Taroh lam Hanafi pih paléh. Taroh lam Maliki pih paléh. Taroh lam Hambali pih paléh. Na sidroe hamba Allah masa Nabi Musa. Watèe maté, lam ék keubeue tiek. Mang ka abéh. Ka hana trok bak tingkat geutanyoe inoe. Jadi lam ka icok manyét lé masyarakat nyan lam ék keubeue tiek. Neupeutreun wahyu lé Allah kepada Nabiullah Musa. Hai Musa, yeh aulia lôn, yeh wali lôn. Cok Ha, mi basa geutanyoe peureulée kifayah lah. Neujak Nabiullah Musa keunan. Trok keunan. Kan neucok lé Nabiullah Musa, iprotes lé masyarakat. "Ya Nabiullah Musa, bèk neucok. Hai keupeue tiek-tiek manyét nyoe lam ék keubeue?" Padé that jih. Tukang peubicah gampông, tukang macam, pokok jih ubé na jeunèh paléh na bak jih. Meunyoe gatai-gatai aneuk jok na bak jih. Gatai jeulangak apa? Jeulatang gajah na bak jih. Apa, jeulatang manok pih na bak jih. Meusaho gatai-gatai. Gatai ék bui pih na bak jih. Gatai ék asèe pih na bak jih. Dumpeue gatai. Neupeugah lé Allah, lé Nabiullah Musa bak Allah, "Ya Allah, ka lheueh lôn jak bak gampông nyan sesuai deungon peurintah Droeneuh. Iprotes lôn lé masyarakat. Droeneuh Allah nyang leubeh maha tahu." Neujaweueb lé Allah bak Musa, "Ya Musa, nyoe nyang gata peugah. Tapi na lhèe boh hal bak ureueng agam nyoe. Nyang peurtama, ipeubuet maksiet. Antée ipeubuet maksiet, di ureueng nyoe, ya Allah, hina that lôn, ya Allah. Neupeuhareuem tapi lôn peubuet. Neularang tapi lôn tajo keunan. Lôn hina, ya Allah. Han ék lôn keundali roh keunan. Nyang peurtama, han ék lôn keundali nafsu, nyang keudua karena peungaroh syaitan. Lôn talo ngon syaitan, lôn hina, ya Allah." Nyan saboh. Nyan bèk tadrin tu. Nyang keudua, ya Allah, lôn cinta that keu ureueng saleh. Cinta that keu ulama. Nyang keulhèe, ya Allah, walaupun lôn brôk akai, lôn maksiat, meunyoe na sesuatu dalam jaroe lôn, ilakèe lé ureueng pasék, geulakèe lé ureueng saleh. Han lôn jok keu ureueng pasék, teutap lôn jok keu ureueng saleh. Nyan keuh karena dua boh seubab. Karena dua boh seubab nyoe, hai Musa, lôn peuamphon hamba lôn, sehingga lôn peuék deurajat hamba lôn sebagai aulia, aulia Allah. Maka geutanyoe hanjeuet brôk zan keu gob. Hanjeuet barangkaho pih tateunak gob apabila na nyang aneh-aneh. Bèk barangkaho. Hah? Ata na nyang aulia-aulia majzub. Nah, tutôp hana deuh keuauliaan geuh nyan. Ha, meuseu ngon ija putéh, boh musabah bak jaroe. Hah? Nyan keuh yakin laju geutanyoe. Mata nyan keuh jeuet rekayasa. Nyang lagi. Maka lam agama geutanyoe, peurintah geutanyoe hanjeuet suudzan keu gob. Kadang peue-peue lé. Paléng geutanyoe keuh tameudoa. Tameudoa, "Ya Allah, Tuhanku, beuneubi peutunyok keu hamba nyan." Kon pada posisi vonis. Vonis kah asoe nuraka. Hanjeuet. Nyan bèk tajam that tanyoe. Kah peunghuni nuraka. Bèk. Sabab innamal a'malu bil khawatim. Amalan nyoe keu seuneulheueh. Kon inoe. Hah? Ilôn pih kon inoe cit. Mandum leuka inoe. Inoe taseumeubeuet, inoe taibadat, inoe taikot beuet. Kadang, oh maté geutanyoe singoh, ka ateueh, naudzubillah, ka ateueh pruet inong gob. Ipeuduek tumbak lé lakoe, meutindih geutanyoe mandua teuh, naudzubillah keudeh. Barokon geutanyoe hana pri ikot dah, hana pri geutanyoe zikir. Hah? Hana pri geutanyoe ibadat. Nyoe na ureueng maté awai geutanyoe jak, nyoe na ureueng sakét awai geutanyoe trok. Hah? Oh, dudoe ka. Nyan, maka hanjeuet barangkaho, naudzubillah. Nyan cara jeuet keu aulia Allah. Ha, bèk brôk zan. Nyan ka kah? Neucit tanyong, soe na nyang ikot beuet bak Abu Laiti uroe Jumat. U masjid lam sujud nyang teuh predikat nyang paléng tinggi. Sang muttaqin. Hah? Sang muttaqin. Ha. Nyan ka, ka. Tidak berpindah-pindah kepada yang lain dan tidak berhenti daripada ibadat yang tertentu itu. Ya, hana lé kan. Berarti lé malaikat nyan nyang, apa, tugaih sujud, ka keu sujud laju, nyang rukuk ka keu rukuk laju. Para malaikat itu tiada menyambung dengan ibadatnya dan tiada merasa letih, tiada menyombong. Hah? Tiada menyombong dengan ibadatnya dan tiada letih, merasa letih. Hana sombong ke? Sebab kewajiban. Hah? Ada hana hék. Pane na hék man? Ureuëng hana nafsu. Iteueng hék nyoe kan karena nafsu. Ha, nafsu nyoe hana, harus mujahadah. Untuk peutalo nafsu nyoe harus mujahadah. Meunyoe hana ka keu terbawa sabe-sabe. Nyoe meuseu beu jak beuet ka, neuci keu pre ju padub ga Jumat. Itarék ju. Itarék ju, tarék ju. Alah, hana sinoe bah tajak keudeh. Nyan sideh pih hana. Ha? Padahai inoe ka tatuléh lagi. Inoe lam siminggu peunoh jadual, ha? Untuk pendekatan diri kepada Allah. Malam nyoe jak zikir. Malam nyoe ikot beuet. Malam nyoe jak keudeh. Lheueh maghrib sinoe, lheueh isya ka lheueh. Ban takubah sigoe, tarék ju lom. Ha? Siap kan? Jadi nafsu nyoe harus mujahadah. Makna mujahadah, ta bersungguh-sungguh untuk talawan nafsu. Nyoe hana, lagée aneuk miet hana talah-lah. Aneuk miet hana talah-lah hai tanyoe. Ka 2 thon hana talah, ka glah 6 SD hana talah. SMP hana talah. Iji hana malée iwoe rumoh ya lakée piep dek bak ma. Ma, itu teungoh taduek ngon jamé. Hana iji culok laju iji babah hai keunan lam dot ma ai. Karena hana talah. Nyan miuna na tengok baca-baca kasidah Burdah lam kitab Dalai ya. Wan nafsu kat tifli in. Wan nafsu kat tifli in tuhmilhu syabba ala. Ha? Ridha'i wa in taftimhu yanfatimi. Tamsi nafsu lagée aneuk miet nyang mantong piep susu bak po ma. Meunyoe hana talah yoh masa ubit, ka ipeulanjut sampoe tuha. Maka nyang harus leubeh-leubeh nyoe nyang ka umu 40. Nyang gohlom umu 40 ka na aneuk miet ka lheueh meukawen. Nah, nyang harus jih nyoe. Harus konsekuen memang untuk talawan nafsu nyoe. Nah, jadi kembali kepada malaikat, pakon hana merasa letih, karena memang ya hana nafsu. Mereka bertasbih siang dan malam dan tiada pernah berhenti. Nyan meunan cuplikan surat nyoe terjemahan mungkin daripada ayat Al-Quran yang dipeugah lé Allah dalam surat Al-Anbiya ayat 20 sampai ayat 19. Ka. Kunci bertambahnya derajat itu ialah salat. Peureulée beumeuék derajat, nyan salat, seumayang. Nyang peutama ilée seumayang nyang limong watée nyan hanjeuet tamah-tamah lé. Hanjeuet takureueng-kureueng lé. Limong boh watée. Khamsu salawatin. Khamsu salawatin katabahunnallah. Limong boh watée seumayang nyang ka neupeuwajéb akan limong nyan oleh Allah geutanyoe. Nyang peubuet. Teutap. Limong boh watée. Untuk na masalah, kana rukhsah, kana geutanyoe musafir. Ha, kan? Nyan seumayang dua boh watée, tapi jeuet tapeubuet lam saboh watée. Seumayang peuet rakaat, ha? Jeuet tadiskon lé geutanyoe dua rakaat. Nyan harus lagée aturan. Nyan berarti geutanyoe beumusafir. Ha, beumusafir, bék lagée peundapat Syiah. Syiah meunoe jih. Udeb lam donya nyoe musafir. Tujuan tujak u akhirat. Jadi, i rumoh pih jeuet jamak seumayang. Hana jak meurantau, hana peue, sabab i donya nyoe meurantau. Tujuan jak u akhirat singoh. Ha, i rumoh, ha? Jamak aju. Padahai pane jamak, jimak i rumoh. Ha? Salah boh baréh jim awak nyoe. Ha? Salah boh baréh jim. Ha? Ha. Nyan lagée nyan awak nyan. Na keulompok Syiah nyang lagèe, ata Syiah nyoe kan macam-macam lom, meubagi-bagi lom. Lé 12 boh keulompok, lé 20 boh. Anu le, meunyoe lam kitab Tuhfatur Raghibin, Rafidah nyoe, Syiah nyoe geupeugah 12 dari phon nam, nam ilèe, nam boh ilèe. Dari nam nyan saboh-saboh peucah 12, sehingga jeuet keu 72, kaum 72. Salah saboh Syiah, salah saboh awak Khawarij. Ha, Khawarij nyang keu keulompok nyang sangat gencar-gencar mengkafirkan gob. Nyang poh Saidina Ali nyang Khawarij. Nyan inoe nyang keu jih Salafi Wahabi. Wahabi, ma inoe ka iboh nan Salafi. Nyan iboh nan As-Sunnah. Keu iboh barangkapeue jeuet. Kriteria jih lagèe nyan. Ha? Galak peukafé gob. Nyan ka keumbali keunoe. Meutajô lé keu awak nyan. Kunci salat, kunci bertambahnya derajat itu ialah salat. Nyan nyang peutama ilèe nyang wajib. Nyan sembahyang sunat. Sembahyang tahajud, sembahyang duha, sembahyang tasbih, sunat qabliyah, sunat ba'diyah. Ada nyan. Sembahyang. Sunat mutlak. Sunat udhu. Kan kita jai sunat. Meunyoe almarhum Abu Luzukun lôn kalon. Dia neujak, Allahumma ighfir lahu, Allah yarham Abu Luzukun, Abu Sulaiman. Abu Sulaiman hebat that. Jeuet bahasa Belanda. Neubeuet trép di Tanjungan jameun neubeuet. Dudoe beuet bak Abu Syik Muhammad Dewi, Abu Hasan Keumbang. Dudoe neujak Krueng Kali, tapi nyang paleng trép neubeuet di Tanjungan sampai na keuluwarga di Tanjungan, Abu Sulaiman. Ho nyang neujak tungkat. Nyang tungkat nyoe jawi aju ureueng hana tôp ulèe, ureueng inong hana tôp ulèe, payah plueng ilôn sukon nyang meurumpok Abu Sulaiman. Neujawi aju. Bahasa Belanda jeuet. Bahasa Indonesia meuintelek that cara pidato bahasa Indonesia. Hana meuri bahasa Indonesia ureueng tanyoe. Faseh that. Faseh that. Bahasa Inggris nyang hana lebu. Jadi, neuseumayang, ibadah lebu. Dari meuseujid Pasé Jameun. Nyang ka lheueh. Dari binéh Raweneun sampai binéh Rawi neusé, neusé. Geusé lé, nyang geusé lé, geusé lé. Kub jai seumayang. Nyan, iék deurajat bak Allah. Jadi, peue nyang neupeugah lé Abu, pih deungoe lé masyarakat. Ha. Mai tanyoe teuharab geutanyoe beujeuet keu ulama karismatik. Nanti tapeugah lé geutanyoe, hai deungoe, pane deungoe lé makhluk, geutanyoe hana tadeungoe Allah. Di Allah neupeugah meunoe, geutanyoe tapeubuet laén. Ha? Tapeugah lé geutanyoe bak makhluk beutundok geutanyoe han. Ha, item jih. Man ata'allah, ata'ahu kullu syai. Wa man khafallah, khafahu kullu syai. Soe nyang taat kepada Allah, adab lat batat kayèe batèe akan tunduk keu ureueng nyan. Soe nyang yö keu Allah, peue mantong akan yö keu ureueng nyan. Hingga trok bak binatang buas yö keu ureueng. Hana doa. Hana kon karena doa hai jak, cit karena gobnyan yö keu Allah. Maka di makhluk Allah nyang laén yö keu ureueng nyan. Jadi, kembali keunoe, kunci untuk meutamah derajat geutanyoe, yaitu salat. Ya, keudali firman Allah, "Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi salatihim khashi'un." Sungguh, sesungguhnya beruntunglah orang-orang yang beriman itu, mereka yang khusyuk dalam salatnya. Yang dalam Al-Quran, surat Al-Mu'minun, ayat 2, ayat 1 sampai ayat 2. Ya. Berarti, sembahyang nyang tu, kemenangan ureueng-ureueng nyang meuiman. Ureueng meuiman nyang tu, ureueng-ureueng nyang meuiman, nyang gobnyan dalam salat gobnyan ék geuhadirkan rasa khusyuk. Nyan meunang. Ha, meuitem meurot nyan laju. Meurot bacut sagai khusyuk, meurot nyan meunang. Ha, nyan lagèe likot laju, lagèe kasyaf geupeugah likot. Ha? Ét na bèrèh seubayang geutanyoe, ét na gleh até geutanyoe daripada unsur duniawi, ét nan teubuka hijab. Ha, meunyoe hana, cit hana deuh laju. Ha? Nyan na deuh ju. Igob teubuka goe, deuh goe ieu. Dia han deuh. Hah? Igob deuh ieu Quran, itu han deuh taeu. Itu ata nyang ikeue teuh han teubuka. Peue lom ata nyang hana ikeue teuh. Nyan ka. Allah mewajibkan mereka sesudah iman dengan salat tertentu yang disertai dengan khusyuk. Nyan wajib lé Allah kepada manusia nyoe untuk meuiman ilée. Allah mewajibkan mereka sesudah meuiman, neupeuwajib sembahyang, tapi sembahyang nyoe neugaris bawahi lé Allah beuna disertai dengan khusyuk. Kemudian disudahinya sifat-sifat orang yang beruntung itu dengan salat pula. Maka firman Allah, "Dan mereka yang menjaga salatnya." Ha, lheueh neupeugah ata nyan lé Allah, ha, neupeugah lom teuh ciri-ciri khas ureuëng nyang beruntung. Ha, ka? Kemudian disudahinya sifat-sifat orang yang beruntung itu dengan salat pula. Ha, neupeugah. Nyang pertama ilée ureuëng nyang beruntung, ureuëng nyang meuiman. Oh, rupanya hana sép meunan. Ditamah bacut treuk. Ureuëng nyang meuuntông lom, ureuëng nyang seumbahyang. Nyan. Nyan bak seumbahyang nyan neugaréh lom lé Allah. Seumbahyang nyang khusyuk. Maka berfirman Ia, "Mereka yang menjaga salatnya." Jaga seumbahyang. Hana peunoh, hana alpa. Hana gara-gara nyoe, gara-gara jih nyoe ka tinggai seumbahyang. Hana mangat taminah. Teungoh, ngon teungoh duek. Hana istilah hana mangat. Nyang ka beulagée Habib Rizieq nyang ibangga-banggakan lé Permadi. Nyan hai boh yum nyan. Ka trok watée bak Permadi, saya mau salat, Pak Permadi ndak bisa salat. Lakée idin lé Habib. Droeneuh duek ngon anu, ngon boh, ngon anu miet lôn sinoe, lôn lé seumayang. Nyan keuh nyang hai iboh yum. Hah? Permadi jih peue agama keujawen kah? Bak geuhargai lagée nyan. Han teusinggung pih. Hah? Padahai adak inoe pih han jeuet teusinggung ngon. Han, droe sagai merasa hana mangat. Sebab bak geutanyoe pih na iblih, bak jih pih na iblih. Jadi meusaho treuk, imeutarek-tarek iblih. Hah? Imupakat iblih. Ka sah jua. Lheueh pih ban trok lôn, oh nyoe. Hah? Iblih nyang na rot lé pih sah, iblih nyang inoe pih pakat. Meuklek-klek mata aju, oke, beres. Beres ipeugah. Ka beres. Ka keuh. Iji, karena iji ureuëng trok bak jih, oh, jih jamak. Ya kan? Jamé ureuëng musafir, dari Medan trok keunoe kan jih jamak. Ini oh lagée haba bunoe, han keumah. Paléng-paléng geutanyoe jeuet keu uzur jamaah, karena na jamé. Nyan jeuet keu uzur jamaah. Tapi keu pri seumayang, nyan gohlom meurumpok surah. Sebab baru pri seumayang itu, beuna surat keterangan pungo lé. Ha. Hai keterangan pungo pih beubeutôi-beutôi pungo. Eh? Berarti meunyoe ipeuteubiet surat keterangan pungo lé ureuëng nyang warah, berarti nyang warah nyan ka pungo. Tapi roh salah, roh pungo dalam huköm. Seukira pungo hana dalam huköm, hana masalah. Pungo, pungo, tapi dalam huköm pungo wajéb seumayang. Pungo wajéb puasa. Mangka bahaya pungo nyoe. Padahai ureuëng pungo ka hana lé huköm, aneuk miet, ureuëng teungeut, ureuëng pungo ka hana huköm. Tapi keu ureuëng nyang pungo dan lé huköm nyoe bahaya. Han, ka. Kemudian firman Allah Taala mengenai buah daripada sifat-sifat itu, itulah orang yang mempusakai, mereka yang mempusakai syurga Firdaus, mereka kekal di dalamnya. Nyan ujong jih. Ureuëng nyang meuiman. Ureuëng nyang jaga seumayang. Hah? Arti ureuëng nyang hantom geutinggai seumayang. Han seunan. Ureuëng nyang seumayang gobnyan khusyuk. Nyoe keuh ureuëng-ureuëng nyang akan meurumpok warisan syurga singoh. Kekal di dalamnya, Firdaus meurumpok. Bèk that tameuklok rot warisan harta itu. Peue that tameuklok. Nyoe warisan nyoe mantong. Ka keuh meunan. Ka neucok keudroe, ka keuh neucok. Ka neuanggab droen pusaka keudroe na. Lôn bah kumita pusaka laén tang. Buet pusaka laén nyang keuh. Nyang keuh firman Allah, "Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khasyi'un." Pusaka jih dah. Tapi hana tem lah. Han. Pane tatem. Sebab dah hana didau. Meunyoe didau, meusti cam keu rumoh syeuruga. Deuh takalon kah? Deuh sang. Peue ka piléh nyoe, peue ka piléh jih. Nyoe ka piléh nyoe sang kah menderita keuh. Nyoe sang bisa menjuruskan kah untuk tamong nuraka, peuleumah nuraka saboh treuk. Nyan, hai. Nyan sang bagah-bagah tacé ning tengok, ikei bah seubayang udah. Ha, ék keu pusaka-pusaka nyan, meunan kira-kira. Ha, ka? Maka bèk meuyeuh nyan. Bèk meuyeuh. Leubeh-leubeh pih nyoe na neubi keulebihan kadang lé Allah. Adak hana tameurupah bak pusaka nyan keuh, han deuk cit. Ureueng nyang rupah hareuta geutanyoe pih kon teuntèe ka kaya keuh. Ka keuh. Ha, nyan geutanyoe tasaba. Innallaha ma'as sabirin. Ka? Innallaha ma'as sabirin. Hai, pulom dah peumah aju. Bèk ngon gara-gara nyan pih geutanyoe tamong nuraka. Daleh pih adoe teuh. Daleh pih aduen teuh. Hah? Ka keuh. Ya, meunan. Allah menyempitkan mereka. Oh, ya. Menyempit, bu. Allah menyifatkan mereka pertama dengan keberuntungan. Padahai bèk menyipat. Hah? Nyipat kan sifat. Sang mensifatkan. Nyang beutôi nyang neupeubeusôi tulisan. Kadang singoh ibaca lé aneuk kitab nyoe. Bèk meudawa aneuk cucoe singoh. Ilong na cit geubeuet Abu Syik lông jameun. Ha. Ya, meudaleh lông-lông tu ya. Sang menyifatkan. Allah mensifatkan mereka pertama dengan keberuntungan. Ha. Dan penghabisannya dengan memasuki syurga. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khasyi'un. Ya, nyan saboh lé. Oh, dudoe ayat Quran lom ya. Ya? Peue neusifeuet ureueng nyan nyang bisa mewarisi syurga. Yang pertama beruntung, berarti keberuntungan geutanyoe peue? Keberuntungan yang dapat apa, tamong lam syurga. Keberuntungan, tapi hana membawa geutanyoe untuk mendapatkan syurga Firdaus, nyan hana untông. Nyan lagèe Ayah Sop peugah, meukeunong teuh Ayah Sop peugah. Ureueng nyang beruntung dalam dunia kiban, meukeunong hana lôn deungoe ureueng laén peugah. Ka trép that ka Ayah Sop peugah. Ilôn ka 8 thôn lôn, u likot ka lôn deungoe peugah-peugah lé. Ureueng nyang mendapat kemenangan, ureueng nyang beruntung kiban di donya nyoe. Ureueng nyang sanggup mengelola kehidupan dunia geuh nyan untuk meurumpok syeuruga. Nyang keu nyan nyang untông. Meuseu na keuntungan, tapi keuntungan nyan han bisa membawa geuh nyan untuk meurumpok syeuruga, nyan hana untông. Nyan rugoe. Jadi, geuh nyan beruntung di donya nyoe, nyang udép di donya nyoe, dengan bermacam kelebihan nyang neubri lé Allah. Tapi kelebihan nyang neubri lé Allah, peue keuh di segi harta, peue di segi ilmu, peue keuh di segi jabatan dan pangkat, bisa menghantarkan geuh nyan untuk sukses. Ureueng nyang sukses lah geukheun lé Ayah Sop. Ureueng nyang sukses, ureueng nyang sanggup geupakai keusuksesan geuh nyan di donya nyoe untuk sukses u akhirat. Nyang keu nyan nyang kheun ureueng sukses. Nyan, Allah mensifatkan mereka pertama dengan keberuntungan dan penghabisannya dengan memasuki syurga Firdaus. Dan menurut pendapatku, nyang kheun Imam Ghazali, bahwa peue baiknya, peue banyaknya. Banyaknya kata-kata dari lidah serta hati alpa berkesudahan sampai kepada batas itu. Karena itulah firman Allah tentang orang yang berlawanan mereka, "Ma salakakum fi saqar?" Qalu, "Lam naku minal musallin." Apakah yang membawa kamu masuk neraka? Mereka menjawab, "Kami tidak masuk orang-orang yang mengerjakan salat." Nyoe putra teuma. Dan menurut pendapatku, bahwa baiknya kata-kata, peue baik, peue banyak. Banyaknya kata-kata daripada lidah serta hati alpa berkesudahan sampai kepada batas itu. Itu peue teuma. Le that kata-kata lidah geutanyoe, até tuwoe. Le peugah haba, le zikir, le seumayang, le zikir ju. Le that zikir geutanyoe, le that tasbeh geutanyoe, le that tahlil geutanyoe. Tapi até lupa. Berkesudahan sampai kepada batas itu. Nyang keu seubatas nyan sagai. Hana membuat geutanyoe untuk tamong syeuruga, hana meupusaki syeuruga Firdaus. Geuthat jai zikir geutanyoe, ha? Geuthat jai tasbeh geutanyoe, tapi até lupa. Hana teuingat kata nyan. Kôb jai seumayang, seumayang pih hana khusyuk, hanya seubatas nyan sagai. Ya, meunan muphom jih sang. Mudah-mudahan lagée nyan muphom sang. Karena itulah firman Allah Taala tentang ureuëng yang berlawanan dengan mereka. Bu, mereka-mereka ureuëng nyang seumayang. Bunoe kan neupeugah lé Imam Ghazali nyoe tentang kiban hikmah keberuntungan ureuëng-ureuëng nyang seumayang. Inoe neupeugah lom lé Imam Ghazali tentang ureuëng-ureuëng nyang berlawanan dengan ureuëng nyang ié ateueh bunoe. Ha? Hana seumayang lah. Neukheun lé Allah dalam surat Al-Mudassir, "Ma salakakum fi saqar?" Qalu, "Lam naku minal musallin." Apakah yang membawa kamu masuk neraka? Ha? Pakon ka tamong neraka? "Lam naku minal musallin," jaweueb. Ha? Mereka menjawab, "Kami tidak termasuk orang-orang yang mengerjakan salat." Oh, kamoe hana rôh bagian ureuëng seumayang? Peubuet seumayang. Nyan, bék salah lôn lam tafsir nyan sang keu kafé neutanyong. Neutanyong cit lé Allah uroe kiamat, "Pakon kah tamong nuraka?" Jaweueb lé kafé, "Kamoe hana rôh seumayang." Ineuk seumayang pun lé kafé hanjeuet cit. Ha? Sabab seumayang nyoe kon hanjeuet, kon hareuem seumayang. Hana sah seumayang lé kafé. Pakon hana sah? Karena ibadat innamal a'malu binniyat. Amalan nyoe deungon niet. Niet nyoe hana bak kafé. Hana sah niet jih. Ha? Jih kafé meujunub. Ini saja lôn manoe lôn boh hadah rayeuk, hana sah niet jih. Hana sah niet jih. Sabab teuheunti sah niet beubèk, beujih beumeuiman. Nah, maka baru sah niet jih. Kali manoe kiban sudah mandi hadas besar, sudah. Sudah niat. Gohlom ikheun asyhadu an la ilaha illallah, hana sah. Maka salah saboh daripada manoe sunat. Ha? Manoe kafé apabila di Islam. Nyang sunat imanoe kafé apabila itamong Islam, apabila dalam kekafiran jih hana meuhadah rayeuk, hana meuhadah rayeuk. Hana haid, miyueb inong, hana nifas, hana meujanabah. Janabah meujunub. Janabah meujunub. Meujunub boleh jadi ngon meujimak, ya. Boleh jadi meujunub ngon iteubiet mani. Meujimak walaupun hana iteubiet sperma, hana iteubiet mani, nyan ka meujanabat geutanyoe, nyan ka wajéb manoe. Ha? Hana tajimak, tapi teubiet mani, wajéb manoe wajéb. Muphom kah? Ha. Madhi, madhi rhah mantong. Lagèe ié. Ha? Madhi kah? Rhah mantong. Wadi lagèe nyan cit, nyan lagèe ié cit huköm jih. Nyan ka. Ka keuh lagèe nyan kafé, geutanyong cit lé Allah pakon hana geuseumayang. Geujaweueb lé kafé, ka gatai igoe lôn ka sakét. Keuneuk leungoe lah. Ya, teudeungoe taceuramah, teulheueh igoe. Paham ureueng? Pakon ka hana geuseumayang, tamong lam nuraka? Jaweueb lé kafé. Lam naku minal musallin, ya. Mereka tidak adalah kami daripada orang yang melaksanakan salat. Nyan ka. Mereka menjawab, "Kami tiadalah termasuk orang-orang yang mengerjakan salat." Orang-orang yang mengerjakan salat itu ialah mereka yang mengurangi, mewarisi syurga Firdaus. Kiban cara teuma? Beubeutôi-beutôi lé geutanyoe. Ha, silapeh meunan ju lé. Ureueng nyang na seumayang, nyang keu ureueng nyang cok pusaka syurga Firdaus. Tapi seumayang teuh, seumayang lagèe geupeugah bunoe. Ha. Merekalah yang menyaksikan nurullah, nur Allah Taala. Deuh cahya Allah, nur Allah. Kiban hom hana teunoe, hana taeu lah. Sebab lam syurga Firdaus nyan memperoleh kesenangan dengan mendekatinya dan dekatnya daripada hati mereka itu. Ha, ureueng-ureueng nyang na seumayang memperoleh kesenangan dengan mendekatinya dan dekat dari hati mereka itu. Ha, dan dekatnya dari hati mereka itu. Hai tanyoe tapeutoe droe bak Allah. Allah nyan toe ngon até geutanyoe. Watèe toe Allah ngon até geutanyoe, barô Allah toe ngon até geutanyoe, até geutanyoe bèk ho laén seulaén keupada Allah. Pane mungken Allah toe ngon até geutanyoe? Meunyoe até geutanyoe kon Allah. Nyan hana mungken. Nyan keumbali lom kon toe zat Allah. Nyan bèk salah muphom. Eh? Ha, bèk salah muphom. Kon toe zat Allah. Eh? Ha, boleh jadi nyan toe rahmat Allah, toe pertolongan Allah. Keunan geutafsirkan, penafsiran jih keunan. Kita bermohon kepada Allah, kiranya dijadikan kita sebagian daripada mereka. Nyang beurôh keu ureueng-ureueng dari nyang geupeugah bunoe likot. Tameulakèe bak Allah. Eh? Beurôh, ya Allah, lôn ureueng-ureueng lagèe nyan. Teuma na keukurangan-keukurangan lam seumayang, wa tammim taqsirana, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Neupeusempurna, ya Allah, keukurangan-keukurangan kamoe dalam meuibadat keu Droeneuh. Eh? Kadang ka beutôi tôb aurat, ka beutôi meusuci, hana beutôi até. Kadang até beutôi that, beutôi seumayang hana paih, nyan cit ka hana seumayang, nyan peue teuma nyan. Eh? Hai buta lagèe nyan keunan lakèe cit. Sehingga neubuka pintoe ilham lé Allah geutanyoe. Oh, hana beutôi cara lôn wudu. Oh, ka hana beutôi lôn cara lôn tôb aurat. Ka tatôb, ka tapeubeutôi. Nyan, tameulindong bak Allah. Ha, kita bermohon kepada Allah, kiranya dijadikannya kita sebagian daripada mereka dan dilindungi kita daripada siksa yang ditimpakan kepada orang terhias kata-kata, ha, dan keji perbuatan. Nyan, tameulindong bak Allah. Bèk rôh geutanyoe ureueng watèe tamarit geutanyoe cukôp mamèh narit. Ha? Oh tapeugah bak, oh tapeudato cukôp meukeunong. Terhias kata-kata, tarangkai kata-kata luar biasa tu. Nyan, tapi perbuatan geutanyoe keji. Nah, keunan ladôm ureueng tu watèe geuceuramah. Kita mengingat kepada kematian. Semua kita tidak bisa lari daripada kematian itu. Jaroe pih meu-oh mimik, gaya bahasa cukôp. Oh geudeungoe lé ureueng. Subhanallah, luar biasa. Ipujoe geutanyoe keu lé. Tinggai sang nyoe maté ureueng gampông, ka ureueng lôn mata meuseu meuninggai. Wah, ureueng cok meusi, ya cok geutanyoe, ya peugah. Meu-oh that bak tarangkai kata-kata. Ha? Mamèh that suara. Hah? Lagèe ié tubèe di Batèe Geuleungku jeuet lah pulot. Akai teuh meuteutreue paléh. Meuteutreue paléh akai teuh. Nyan ka. Ya Allah, neupajoh, ya Allah. Hah? Peulom teungku-teungku, lagèe model lôn nyang ka neuanggap teungku droe. Hah? Bak peugah haba jalan ka hana tapeubuet keudroe. Man kureueng-kureueng pun hana tapeubuet, bèk sampai ya wajéb-wajéb pih hana peubuet ilèe. Wajéb-wajéb hana, ka hana nyang sunat, ka keuhom ilèe. Tapi meunyoe bak nyang wajéb pih hana. Kan payah tameulindong. Kita berlindung. Ho ka lom, mereka ho ka lom lah. Jadikan kita sebagai sebahagian daripada mereka, kita bermohon kepada Allah, kiranya dijadikan kita sebahagian daripada mereka yang dilindungi kita daripada siksanya. Nah, bèk rôh lam nuraka. Bèk rôh lam kata-kata pertanyaan Allah, "Ma salakakum fi saqar?" Bunoe. Yang ditimpakan kepada siksa, dan dilindungi kita daripada siksaan yang ditimpakan kepada orang-orang yang terhias kata-kata dan keji perbuatan. Munafik. Munafik. Sungguhnya Allah Maha Pemurah yang menganugerahkan bermacam-macam nikmat, yang qadim, yang punya banyak kebaikan. Allah nyoe sifeut qadim. Allah Taala Maha Pemurah. Pemurah Allah di donya nyoe neubi keu kafé, keu ureueng meuiman. Keu kafé neubi, keu ureueng meuiman pih neubi lé Allah. Malah taeu lé geutanyoe leubeh leuluasa ureueng kafé neubi lé Allah. Meusaboh nyan jeuet jak, geutanyoe jeuet teugon. Hah? Geutanyoe jeuet teugon bak ulèe teuh. Harta geutanyoe, dumpeue geutanyoe, icok harta geutanyoe ilée. Ipeugah geutanyoe kon, ipeugah harta geutanyoe kon. Kon harta kah nyan. Mangkon sakét that. Ameudeh ka icok, ka icok. Tapi bèk sampai peugah kon harta ma geutanyoe. Hah? Nyoe ban tapeugah, ilong harta mak kujok, nyang teuh mak kah. Ijak mak-mak geutanyoe ipoh. Hah? Bèk rôh meunan geutanyoe. Tapi lé Allah neubi cit rahmat keu awaknyan. Dum nan izalimi Allah. Eh? Zalimi droe, izalimi umat Muhammad. Eh? Ha, izalimi ureueng meuiman. Izalimi ureueng meuiman. Neubi cit rahmat lé Allah. Donya, beu donya nyoe keu kafé neubi, keu ureueng meuiman neubi. Nyan, meunyoe u akhirat hana sigoe. Hana. Hana keu kafé pane na. Ha. Yang menganugerahkan bermacam-macam nikmat, yang qadim, yang punya banyak kebaikan. Allah Taala nyoe qadim. Makna qadim ka phon kon ka na. Hana didahulu lé hana. Geutanyoe ka meunan, na geutanyoe ka na ka meupinah hana. Pakon na, ka na ka meupinah hana. Sehingga na. Na Allah Taala si ka phon ka na. Maka Allah Taala kan wujud qidam baqa. Sampai seterus jih. Wujud na qidam. Itu biasa taboh makna qidam nyoe kon seudia Allah Taala. Basa Aceh. Tapi hana muphom geutanyoe. Geutanyoe ureueng inoe hana muphom seudia nyan. Sang-sang seudia nyoe persiapan. Tasiapkan, ka nyang meutajô. Lagèe lam kitab Jawoe, simpan. Eh? Na kitab Jawoe, perjalanan yang sangat simpan. Tinggal na lalu baca, perjalanan yang sangat sampan. Ka rôh keu jalô. Makna simpan nyan padahai paneuk. Basa Arab. Ringkas makna jih. Muktasar. Ha, ringkas. Geuboh arti lé ureueng jameun dari basa Arab geupeugah basa Jawoe. Muktasar yang sangat simpan. Meunyoe hana tabeuet Arab, keumah teuh. Bagi geutanyoe inoe keumah teuh hana muphom basa, padahai simpan nyan paneuk. Ha. Jadi qidam, makna qidam putra seudia, kon seudia persiapan. Seudia nyoe cit ka phon kon ka na, hana didahului lé zameun nyang hana. Nyan makna seudia Allah Taala. Na geutanyoe na pun na didahului zameun nyang hana. Kemudian baru na. Wallahu a'lam. Nyoe inoe sagai teupiôh, payah istirahat total. Nyoe. Bak bukaan bunoe, beuna firman Allah. Watèe hamba menghadap Allah, Allah berfirman bunoe, "Janganlah kamu bersalat dan menangis." Kira bunoe bersalat atau bersalah, nyan tu. Kon salat, salat, salat cit. Kan sabab bahasa Indonesia nyambung tu kan. Kalau bersalat dan menangis. Tapi ada pun yang mungkin, oke tu, mungkin, ya. Janganlah kamu merasa bersalah. Keu bersalah, keu. Nyang teuh ureueng roh? Sebab oleh bahasa Indonesia ni, janganlah kamu merasa bersalah dan menangis. Tapi orang mungkin tu, nampak juga mungkin ada hukum, tapi tak kapan rasa. Jeuet. Takalon ukeue nyoe. Ya, ya.